Hithāda manglā chikatmi kahai hi yurwui thotchanli, yurwui vang eina, ishiwui vang eina thikahaina kaji ithum thotchanli mathālāk eina haimisa. Hikathā rākashok eina Tangkhulli leida khalei achikun matiwui mibing saikora, yarui saikora khuimathuklaga, Tangkhul akha sāda nganinglaga, Varivarāwui sokhami manga eina maikhayā kakā chi ithum samphangkhavai sāsa. Yangkashibingna ithumli mai mashikhavai sāsa. Ithumna yangkashibingli overcome sākhavai sāsa kaji saikorali hānglaga hi eina tanghaoki, ningshilāk haira. Now from Tushar village and late Yaringam Vashum from Kharasom village. Aja program hi khanuithot khonna organize sāmida khaleina. Leishilāk kahaiya ithumwui chināngarā khani, zakshilāk eina maphākhuilākla sāthatmi kahai chiwui vang maringkaphā sāda, kala aniwui manglā ringphāmeikhavai, kala anina chikatmi kahai mirin chiwui vang ithumna saikorana hili candlelight vigil mayonmikhavai rāngarumluishit haira. Nathum saikorali rāzang kahai khararnao saikora, khararnao san, naoshinao san matheila, kala ithum yurwui khararnao sāda khalei leaders bing, kala dignitaries.